Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Rairai na mataveilewai e Suva nikua na Vice Chancellor taumada ni Fiji National University, o Ganesh Chand, ka beitaki tiko ena dua na cala ni kena vakatani na nona valenivolavola. Vakatauca na veibeitaki oqo na soqosoqo ka qarava na kena dikevi na cakacaka vakailoa ena noda vanua, se FICAC. Kilakasamataki tiko ni a vakatanitaka o Chand na nona valenivolavola ena gauna se cakacaka tiko kina vakamatanitu. Nanumi tiko ni a vakadonuya o Chand na isau ni nona laki dikevi vakavuniwai ki vanua tani na minisita ni vuli taumada, o Filipe Bole, ka sega ni vakadonui tu vakamatanitu. Ena qai rairai tale ena mataveilewai o Chand ena ika22 ni siga ni vula oqo. Sa mai vakacegui tu vakawawa na qasenivuli mai na Jasper Williams High School mai Lautoka, baleta ni se vakayacori tiko na veivaqaqai ni nona mate e dua na gonevuli ena macawa sa oti. Vakaraitaka o Dr Mahendra Reddy, na minisita ni vuli, ni ratou sa gole yani e Suva e dua na matailawalawa ni veivaqaqai ki koronivuli me ratou laki dikeva se cava e vu ni nona mai mate o Navnita Devi. Mate na macawa sa oti na goneyalewa yabaki 13 oqo ena vuku ni nona mai vaka mai koya bulabula. Na goneyalewa oqo o Devi, ka dua bulu ga ena nona matavuvale, sa mai buluti nikua. Sa ra tekivu vakatarogi tiko o ira na qasenivuli kei na gonevuli mai vei iratou na tabacakacaka ni ovisa. Tukuna o Reddy ni dodonu me ra qarauna vinaka na qasenivuli na vanua era veiqaravi tiko kina. Sa lesi na toba mai Draunibota mai Lami me ra susugi kina na qari me rawa ni vukea na kena toso cake tale na iwiliwili ni qari. E susugi ira tiko na qari lalai na kabani ni susu qari mai Navua, na Crab Company of Fiji. E laki biuta nikua na qari lalai oqo na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama e Draunibota mai Lami me ra vakavale kina. Kerekere tiko Bainimarama ki vei keda na lewe ni vanua me da kakua ni toboka ka kania na qari lalai. Na kena vakayacori na cakacaka oqo sa dolava kina na kena susugi na qari ena vanua veidogo ena noda vanua, ka na rawa tale ga kina ni dolava e dua na makete ena gauna mai muri. Ki na qito. Vakaraitaka na dau ni kakaburaki rogo ena qito rakavi lewe vitu ena noda vuravura, o Keith Quinn, ni o Savenaca Rawaca e dua vei ira na dauqito ka sa bau vakaraitaki koya tiko ena yabaki oqo. Tukuna o Quinn ni vakaraitaka o Rawaca na kaukauwa kei na totolo e toka vua, ka mai tabaka rawa kina e rua na sikoa ena fainala ni Hong Kong kei Niusiladi ena macawa sa oti. Ka o Quinn ni namaki me na vakaraitaki koya tale o Rawaca ena sotasota ni Japan Sevens ena macawa oqo. Viti ena sota kei Welesi ena imatai ni qito vakatobu ena 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo, ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Ka levu sara tiko na veisere talei o ni na namaka ka duavata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Duavata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere.